Noch eens vum Blumme-Peter. De Peter sitzt im Zug mol drin, hot e Sunndagsrees im Sinn. En Herr liest Zeitung newedra. De Peter guckt en alsfort a, weil er e Brill hot uf de Nas vun sechseckigem, schänem Glas. Er frocht den Herr: „Sehen Sie do was?“ Dem Herr macht des Geschwätz keen Spaß. Er gibt kee Antwort uf die Frog un meent, jetzt wär er los, die Plog. Doch unsern Peter bleibt net still. Er guckt alsfort uf die sechseckig Brill. „Was sehe Sie dann?“, frocht er jetzt. Des hot den Leser net ergötzt. Er kreischt ganz laut: „Ich seh en Aff!“ De Peter, der is gar net baff. Die Antwort hot en net gekränkt. Er meent: „Des hab ich mer glei gedenkt. Die Brill do uf Ihrer Nas, des is Spiegelglas.“